Neli the the neli thanji abang ke lahelo. Sar pen kedong cheng alam. Sar pen ketheklong ke neli 1983 aningkan pen lo. Longle patta chepri ahut sita labang ke theklong chot, seta chingki ke. Sita nelitum chelangkri abang ke 2013 aningkan pen lo, JACAS amang kethek pen, laso a-campaign ahut lo. Lasi neli laso alam kepho dam nangkok abang ke lahelo. Ajahak atum pupu sar aphan, party aphan thango tekang ek pu. JACAS along ta atum tekang chot. Ha kene LC along ta thango tekang det. Lasonsi pupu laso alam chingki. Ke dini thanpo, ke tokpo. Lahelo, la JACAS a-campaign ahut abang neli along along dunlo, alangli pen, lapen Manja pen kachopha lo. Lasi Sixth Schedule alam kadokave longdunlo, laso chelong pensi neli ta non puta udun-edetlo. Lasi democracy aron ke election ke haivek nangji apotsi, laso alamsi hala JACAS kedo ahut ta, hala Surajan, Tinali pen hapu damchok pen kuar, hapu parai kene buat, open stage along si meeting dolo. Khorsing ke chairman lo, hala JACAS atum patai kethom tok dodam det pen last non ason kathak election kedo theklo, laso ahut election nangri nanglebomlo. Lasi hadak Shambhu Singh atum nangkepudun alamsi kedamlo, rat aphan thanlo. Lasi sar abang ke bhajar chot, chairman ke Khorsing Teron, amatsi ajak amei along tame president alongsi dingjelo pu te lam ke kibitlo kibitlo, amatsi aphi abang ke kethap undang kemudaklo, amatsi dengpet lagi nonglo. Sita, dak atum meeting, kadokave secretary atum, ini do, president nang dok atum ke, sar, bang ke thango tekang atum, atum. Sita laso ahut ipu lapu helo. Lasi, sar abang thanlo. Hala Shambhu Singh nangtum pulo, nangtum JACAS atum, dohoi lason ke, nomor timbang alam, memorandum alam, angkem pen, batai kethom atok ahut abang ke, nangtum a-representative dak, House along ye tik ke, nangtum jongsi le ipu lam ke thangta le ipu ipu. Ajo alam tirak thanlo. Amatsi, anke, nangtum a-representative komat lo pulo, nelitum ke MP ke MP, Congress ke normal lo. Ante la along damnon, hala le House along kami non pulo, ajo alam than. Thanlo, amatsi anke, to nangte pun sila pun, ado ya, kino teman ta damlo, damlo abang ke, tepang lo prong di, bilang lo kemali lo di, foto ke, di situ. Amat, hala, sar aphan abang ke, alam pinpur lo, lason lason hala, nelitum chingki tok, kedo along pupo helo pu, nang abang si House along, tama state nangpo pura pu nangpo, pu alam si pinpur lo, amat ke, itum a-MP abang ke, sar aphan, ante ba House si, kathar nang ke pena pena ke, ka benang a-Chief Minister pule ko, pusi dik panang rong. Laso alam thanlo. Lapen ako hi panglo phakpo, biai aphan abang ke, ne rubber abagan nangli nui toi pak ma pak pidam ne, kena saho, nangli ke, pusi. Sonsi di puson ke nang ne, sonsi di puson. Amatsi, dak laso alam thanlo. Amatsi, ajak sita, kopulo ma itum ke. Lasi hadak isi lo nangtum, representative jongsi House along ye ye pulote nangtum, akhai le ke thudet thang le bang pelu laso alam, angkung si thanlo. Lasi itum non abang ke kopulo election along ke nanglepo, pu alam si thanlo. Amatsi anke, sar abang ke indirect nangpomlo. Itum aphan election phurme pusi nangtum chakte ta alam ke lalo. MP jongsi itum aphan arjuje pulote itum election si nangkok ko pura alam si, pemponlo. Ba Khorsing abang ke hini pepet pu pe lason ke pu. Lapu le pu kali. Hala representative along damlo hadak le pani le pu nangpu chot ke. Election phurme pu nangkok pi. Bang ke dak delo, ta alam abang lalo ke leke. Dak penlo, amat dong tilo. Thik laso athaksi, ASDC along ta alangli pinang konbinlo, laso ta neli ta dak Balipathar nangdun thulang lo. Laso Balipathar nangdunlo, lasi laso Balipathar along ta nelitum meeting dorap lang, John Terangpi ta do, Holiram ta do, neli ta do. Laso ahut ta dolang. Lasi, hala ASDC ahut ta laso thaklo, ASDC ahut ta 1986 and 87, 88. Batai thom tok tangte aphi tangte party ke tangte lo, amatsi election nanglepo council election, amatsi laso ke nangtum le tengti, tum thanle, minamnan pulo, lasi nangtum, kopi ma ke demand, ASDC atau masa demand committee party alam dakoran dong pulo. Laso alam abang election alam lerok bilo, lasi J Singh aphan gherao nang lake, CM. CM aphan gherao nanglo, amatsi ne CM abang ke tek lo. To alam le hala, kene, paragraph 2 sub paragraph 7 alam, council along, kevai hula, deket ro so, ilitum, law secretary atum, mang pon ato, ke MMC ahut atum ka, kulo lam long, hapang deket ro so ka. Lasi, lahai ke, ilitum aphan kepalu lo, la, ado, ilitum aphan kami dike, along dolo, lasi, sar le, urutan kami, sar aphan alam kami. Alam arjuje pulote lapen ha atum kepuji belek, la kepuji belek pulote lake pulo tongpo. Lahelo, laso alam. Lasi, neli yang pen ke lahelo, sar, abang ke, kopima ningje abang ke ahok, lapen ke, alangli, ke thana song abang ke, tikok, lo, lasi, alangliphan ahe. Democracy a-council ke lahai itum asap ke thanlonglo lapen, non itum a-law secretary lake thanlonglo. Lapen aron ta lahelo, itum jongsi le, ajat le, itum khei kering aphan pulo, ajat le pulo, itum a-house wang ta, itum aphan kita di cek lo, itum akam kamu itum cek lagi ahok lo. Laso apotsi itum non kevangji MP ta itum aphan tahai thek nangpo. Lasi itum member kosonsi keklem nangji ma laso alam abangke nelitum bor-i nangpo, la methang methang a-polling station along ke nelitum un-an ke support isi, men ipar yang berdek japan, lapen ke ipak, bebas pak ni noi, la party do-an pen tame nelitum paprang det pulo tangte, anuttin jongsi lason methang a-vote along kejok center ni sepai vet pulote kerem ya protu abang ke bang velu. Lahelo leader ke major lo, lason helo ilitum support practice nangpo. Lasi neli ngetel aphan, kethe theni la sar aphan abang ketok, ate ove, one man army ta hopi ni ta hopi ni ketok, laso alamsi nangtum aphan pachingdak lo, lake alangli le one man army kali, alangli abang, hala inut banghini sar aphan, ani kedok di lapen ke kekroi ingtung ke, lapen ke sensi aphan kechini, la kechini ingtung ke, ingtung si tutap dot aphan ke. Lake neli chini pen melo, neli ke non pen penang ningkan dolo 2013 pen sini menang dolo, dukti bang lo. Lasi lahai the theni, lam pachini sini nang betul aphan sini pen boklo. Pardon. To, kero ipar pilo, LAC President, akhai Sar Deuri Teron, alangli pen tame, lamthe jai ponlo, lasi alangli keklem kedam along tame, arnam hirjume pidun nang non, thang pon thupipo, Sarupathar ex candidate ado.